suk na hau tongai naklai tongai kaplai se mena pakai tu no majira bela kaham tam ni male tina anghan ye pura thangai tongo first Samuel ni noy bibak ang puri banai kok bor se tongo Saul Samuel no malai mani aro Benjamin bosong ni belai rang borok khoroksa tongo bini mungkhe Kis Abel Seron ni tai Seror borok Bekorat ni tai Bekorat Afia ni busla bini busla khoroksa tongo bini mungkhe Saul bo belai chelanai thok Israel ni bisingo bo ongkha buni slai kusu kotor bo hai khoroksa phano kwrui Saul ni bufa Kis ni baksa koraisikar kemawi thangkha Kis bini busla Saul no hai hinui saka seleng khoroksa no thangui koraisikar no rutukdi borok bathai kami Iframim tai ha sali sa tei thanglai kha phiaba borok rutugui manliya borok Salim ha bkhak tei thanglai phi kha tamokhe aro bo kwrui hake borok Benjamin ha bkhak tei thanglai kha phiaba borok manliya borok Jupni amchayo sokbai khe Saul bini seleng no hai hinui saka phaidi chwng kifilui thanglai siwano wngya khe ani apha koraisikarok no uansukjai chini bagui se uanakungnai kha tai bono hai hinui saka naidi o kamiyungo khoroksa kaitorni borok tongo bo kaham khe no borom khlaijago tamni hwnba bo samani kokrok bebak no nangphaio phaidi bini thani thanglai phiaba bo chwngno boro thangnai sawi mannai afuru Saul bini seleng no hai hinui saka chwng bini thani thangkhe tamo no chwng yafarnai chini solao chamung paiui thangkha kaitorni borok no yafarjaknai chini mungsa kwrwikha chini tamo tong seleng Saul no hai hinui sapika ani thani rukphai ni rang lebrui tongo chini lama no chwngno sakhe kaitorni borok no ang abono rwnai swkango Israel lo diari rok no nuknai se hwnjago aboni bagui khoroksa swk kaitor no swngnani muchung khe phaidi nuknani thani thanglaiano hwnlaio hake Saul bini seleng no kaham no saka phaidi tho thanglaihnai hinui saka hake borok kaitorni borok tongmani kamiyungo thanglaikhai borok hatai kasaui kamiyung bwkhak thanglaikhai borok twi khoknani phaibainai sikla bwrui rok bai malaikha borok bwrui rok no nuknaisa oro de tong hinui swngkha borok hai hinui saka tongo bo norok ni bwskang dro bo se norok dakti thangkhe malainai bo tabuk no kamiyungo sokpai dorok tamni hwnba borok rok tini hataio yafarmung yafarlaio kamiyungo hapkhe no bo chanani bagui kusuk jidolo thangmani swkang bono nuknai bo aro sogui asak borok rok chanani chenglai lak tamni hwnba bo se swkang yafarmung rok no hamari rwnani nango tabuk norok thangkhe malainai heke Saul bai bini seleng kamiyungo thanglaikhia borok kamiyungo haptwtwi wngkhe Samuel hataio thangnani bagui borokni pasing
phaiui tongma nukha sol phaimani sal sekang sobra yung Samuel hai hinui saka ang khana omo hai jorao khoroksa ha Benjamin ni borokno rohornai bono nung thok luui ani Israel borokni haba gara sanamdi bo se Philistine sarokni yakni ani borokno mothangnai ang borokni birmanno nukha tei borokni kapma khanaga Samuel solno nukhe sobra yung bono hai hinui saka omono ang no samani a borok bono ani borokni buwa gara wngnai hake sol duglam ganao tongnai Samuel no nuknaisa boro tong ano sadi hinui sengkha Samuel hai hinui saka angno nuknai ani selai sekang hatai kuchugo thangdi tini norok ang bai masa lainai khana phungo norok khao chongmarokno sawi rohorano tawana di nokha saltam sekang norokni korai sikarok kamaui thangmani aborok manjaka Israel borok aswk naimani abo sabo abo nung bai nini nufani nufungse sol hai hinui saka ang Israel ni bisingo kotoi kuk Benjamin bosongni se ani nukhung khe Benjamin bosongni bisingo bo chugya kuk hake nung tamni bagui abo hai kokok sawi tong hake Samuel sol bai bini selang no kotoro tlangui borok khorok thamchi ringjaknai rokni slai sakni achukthai o achuk rwkha Samuel bai mui songnai no angno khagui tondi hinui rwmani muihan no tubudi hinui saka hake songnai biyani tei aboni logi bahano bo solni bwskango rwphaikha Samuel hai hinui saka naidi obo nini bagui narwkjakmani chadi nograi rok bai baksa chanani bagui ang tisaui narakmani hake sol a salo Samuel bai chalaikha borok hatai kuchukni kamiyung bwkhak ongkhorui phaikhe borok solni bagui nukhung sakao thutai swnamkha bo aro no thuka Samuel solno buwa gara chongmani aichugo khe Samuel solno hai hinui ringkha bacha sidi ang nono rohor sinai hake sol bachakha bo bai Samuel lahar rok ongkhorui thanglaikha borok ongkhorui kamiyung baisingo sokpaikhe Samuel solno nini selengno chini slai sekang thangdi hinui sadi bo thangkhe nung aro srapsa bathakdi kaitor ano tamo hinui saka ang no sawi khwnarwano hinui saka.